Nyob zoo os, ntawm no kuv yog Kub nawb. Zoo sab uas hnub nuav kuv rov qaab tuaj ntsib mej sawv dlawg lawm na yom. Nej kuj muaj ib txha nug noog kuv has tas kuv nyob rua lub zog twg tuaj ua nam, kuv npe tag tag hu le caag, kuv muaj tsawg xyoo lawm, kuv nej kuv ho kawm ntawv taag le caag no na yom, hab kuv saib pes tsawg no na. Ces kuv yuav lug qha mej sawv dlawg na. Kuv ces kuv muaj li has tas tsib lub npe na, tsib lub npe ntawd ces lub Kub no kuv kuj yog lub kawg nkaus ntawm kuv lawm. Tom ntej no kuj yuav tsis muaj lawm, tej thaum yuav muaj npe laug lawm xwb yom. Tab sis tsis cas na, ces muaj ntau ces yeej zoo xwb mas yom. Lam tawb xwb os. Kuv lub npe Kub no kuv has le muab ua nam, nkauj nyab plaab yuav hu ua Kub na, es nej has le paub kuv ntawm kuv lub npe no. Ho kuv lub npe hu ua Pov uas kuv muaj zaaj poj niam qhov chaw mog na yom. Nej kuj nug noog tas cas kuv muaj lub npe hov hab no ces kuv qha rua mej has tas lub npe Pov ho los kuj yog kuv lub hab na, lub npe Kub no los kuj yog kuv lub hab os. Es nej nug noog ces kuv qha le hov na, kuv yog xeem Moob Thoj na yom, leej twg yog Moob Thoj hab na yom. Kuv ces kuv yog Moob Leeg os, tab sis kuv tuaj ntsug Moob Dlawb nyob nyob no ces kuv ca le has lus Moob Dlawb meej zog lawm ho. Peb cov lus Moob Leeg ces has txuam has txuam has twb tsis lo lawm na. Los kav lam, los kav lam li tsis ua caag li, tsuas yog has lo lus mej to taub xwb ces zoo kawg lawm na yom. Es kuv kawm ntawv taag le caag, kuv kawm taag, nej puas xav paub? Kuv ces kuv kawm taag lab 9 xwb, lus Moob has tas lawv cuaj no xwb na. Ib yam li has thaum hov ces peb kuj tseem txom nyem tsawv hab ces kuv kuj xav mus nrhav nyaj lug rua paab nam txiv hab ces kuv has le tsis kawm xwb na. Ho yog tas muaj noj muaj haus ib yam li luag tej ces kuv yeej kawm. Qha nej paub li hov na, kuv kawm txog lawv cuaj xwb no na. Kuv yog ib tug neeg uas nyam nyam ua kev laj kev luam, tsis yog has luam online los yog muag khaub ncaws paj ntaub tej ntawd kuv nyam nyam muag na. Kuv yog ib tug neeg nyam nyam muag khoom xwb no mas. Has li no tej thaum nej nkag sab na, nws tsis yog luam qab rooj os, nws yog luam qaum rooj xwb, thov kom nej nkag sab li ntawd na. Ib yam li kuv no no ces luam qab rooj no kuv tsis nyam ua. Kuv qha li hov rua mej sawv dlawg na, kuv nyam ua luam qaum rooj no na, nej puas nkag sab os? Luam qab rooj ces yog luam yeeb no na, luam qaum rooj no ces nws yog luam online, luam muag paj ntaub muag xuv tej tsis txhaum leej twg li no na. Yog luam qab rooj no mas txhaum nom tswv no na. Qha li hov rua mej paub na yom. Tsam ntsis ces mej ho nkag sab yuam kev hab, nej ib txha nej tsis paub na yom. Lam tawb tawb mej li hov xwb os, ces kuv lug teb nej tas kuv muaj tsawg xyoo lawm. Kuv ces kuv twb muaj 19 xyoo lawm, kuv tsis tau muaj tug hlub na. Kuv muaj 19 xyoo rau xyoo no lawm, lwm xyoo ces kuv muaj 19 xyoo lawm na. Kuv tug neeg ces kuj tsis loj tsis siab, tab tom nyob rua qhov bình thường xwb, kuj tsis yuag kuj tsis rog, nyob bình thường hab xwb na yom. Kuv siab li has tas 1 mev 65 xwb os. Nej cov phooj ywg nej xav xav paub ces hnub no kuv coj lug qha rua mej sawv dlawg lawm na, es nej ho nkag sab li hov. 2 tháng 9 no ces kuv kuj yuav lug tim Mos Tsau, kuv yuav los muag khoom tim Mos Tsau na yom. Es yog tas mej leej twg uas nyob tim Mos Tsau no ces nej tuaj saib kuv, nej paab tuaj yuav kuv cov khoom nyob rua ntawm teeb lab teeb ntsuab le lus Moob pheej has, lus Nyab Laj tas ngã ba đèn đỏ đèn xanh no na yom. Es nej ho paab tuaj txhawb nqa kuv ntawm hov hab na. Tshuav qhov twg hab ne, kuv has has lus kuv nov qaab lawm os. Zoo li kuv lug teb mej ob peb nqe lus li es kuv nov qaab lawm na. Ces nej noog noog kuv li hov ces kuv ua tsaug ntau ntau, mej kuj muaj ib txha mej sau ntawv tuaj has tas cas koj zoo nraug luaj li, cas koj zoo nraug tshaj tsis tau pom dua li no. Kuv hais rua nej tias kuv ces bình thường ib yam li lawv tom tej xwb os, tab sis txawv tib qho hais tias tsis paub xyov txawv qhov twg thiab lauj. Mej lam saib saib txawv qhov twg xwb os. Kuv ces zoo ib bình thường ib yam li tib neeg tom tej, lawv los lawv kuj zoo li yug, yug los kuj zoo li lawv no na yom. Ces nej ho ua tsaug nej ho pab pab qhuas kuv zoo nraug na. Nej qhuas qhuas kuv los nej kuj zoo zoo nkauj zoo zoo nraug ib yam li kuv hab na yom. Es ua nej tsaug ntau ntau. Nej kuj noog noog txog kuv tsev neeg hab na, ces kuv lug teb mej na. Nej kuj noog noog kuv tas kuv tsev neeg muaj pes tsawg leej no na, ces kuv qha rua mej tas kuv tsis muaj kwv tij nyob hauv tsev na. Kuv tsuas muaj peb tug muam xwb, tam sim no puab moog npaj neej taag lawm, ces tshuav kuv nam kuv txiv hab kuv lawm xwb, tshuav peb peb leeg nyob hauv tsev lawm xwb. Ces kuv tuaj nas ces tshuav ob tug ob leeg lawm xwb na. Ces lwm xyoo tej thaum kuv yuav tsis moog kev dleb lawm, lwm xyoo kuv yuav nyob hauv tsev lawm. Es nej ho pum kuv ua dlaab tsi tawm lwm xyoo los nej ho paab tuaj txhawb nqa, nej ho paab tuaj caum kuv hab na ib tsoom phooj ywg sawv dlawg na. Nej nkag sab li ntawd. Kuv tsis tau muaj tus hlub, yog tas leej twg tsis tau muaj tus hlub ces nej tuaj ua kuv tus hlub tau laib na ib tsoom phooj ywg sawv dlawg na. Kuv ces kuj tsis xyeej hluas nkauj li os, tab sis kuv tus neeg xaiv xaiv hluas nkauj na, tog es nej pum lawv coob coob nyam kuv, kuv tsis tshua nyam lawv los vim has tas kuv yog ib tug neeg uas xaiv xaiv hluas nkauj na yom. Tam sim no kuv tsis tau muaj hluas nkauj ua li hov na. Kuv tus hluas nkauj no ces kuv yuav tsis qha rau mej os, ca kuv li mam ntshav kuv xwb. Ib yam li kuv qha ca lub ntuj tso lug rua yug xwb hab, yug thiaj li xaiv los tus yug hlub no na yom, thiab tus hlub yug no na thiaj li ua tau yug no na. Yog tas koj es maj maj mus xaiv ces tsam ib ntsis koj xaiv tau tus uas tsis hwm koj. Ib yam cov lawv hais tias, lawv hais tsis, lawv hais tias tsis yog ntawv txij nkawm no ces ua rau ob leeg tsis sib haum ces nyuaj nyuaj no na yom. Ces tog li kuv has taab ntawd na. Es kuv lug ntsib mej li no xwb os. Yog has tas leej twg uas xav paub dlaab tsi ntxiv txug ntawm kuv tus kheej no ces mej sau ntawv tuaj rua huv qaab no na, mej sau ntawv tuaj rua huv qaab, comment rua qaab no, kuv mam li teb mej sawv dlawg tom qaab na yom. Es leej twg lug pum kuv tus kênh YouTube channel ntawm no ces nej ho paab đăng ký pub rua kuv hab na, ib tsoom phooj ywg sawv dlawg na. Vam hab cov sab tas mej yuav txhawb nqa kuv ib yam li kuv lub sab xaav os. Bye bye, nyob zoo mej sawv dlawg. Ntawm no kuv tus YouTube channel na, es nej paab txhawb nqa na.